Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumolo mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu pasapulono podung Trinitatis. Ima di tanggal 15 September 2024. Hatan itu hata natar surat di Pesalmen 110 ayat sada rodi ayat sia dohot topik minggu ai denggado uhum ni Jehovah Tuho. Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Hujahama dihita songonoma di dok hatan itu hata. Holong dorohaku di Jehovah. Ala naung di tangihon jauh-jauh ki parhurajayoku. Ainunga di paeleng pinggol na tuau jadi sai jowoku ma ibana saliling au mangulu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea nau. Jalanunga pola mangonai tuau akahagugutan ni banua toru. Nunga pola mangonai tuau hagugutan doho pardangolan. Dungi hupa jauh-jauh maguar ni Jehovah. Ali Jehovah sai palua matodiki. Para siroha do Jehovah jala nabonar. Jala para siroha do debatatai. Siramoti aka si ujur roha do Jehovah. Nungatung tarje polau jadi ibana mangurupi au. Mulak mahwali to diku tu paradianan mi ai denggado uhum ni Jehovah tuho. Tongodo nunga dipalua ho to diku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan. Sai marparangi di julu ni Jehovah maahu dia kaluat ni halakna mangulu. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaun ahado namangojar roham makaulongi sasahalak. Ia soi sinukum maju hamunu aing. Ahado alasanna asa gabi jatuh cinta ho tu suami manang tu istrimon na beruon. Ala ni burjuna do, ala ni gateng na do, ala ni uli na do, ala na gudang do hepeng na, manang ala na gudang do artana. Ala ni ahado, asa gabi jatuh cinta hamua kaina tu amata. Lau songoni marupani aka amata gabi jatuh cinta tu aka inata. Ahado alasanna, ahado mabain. Ala ni burjuna do nakiningan, ala ni gateng na do, ala ni uli na do, manang ala na gudang do hepeng na, ala na gudang do artana. Di hamua kabanami dohot inanami hira ono bagia bulu dora na melatar belakangi manang nama dasori rohata maka haulongi seseorangi manang sasahalaki. Na perjulu fisik na ate. Ala gateng ibana, tampan ibana, mulu bawa, mulu buru-buru, ala uli ibana, cantik, bohai, inna rupani, pinggulnya seperti gitar Spanyol. Dak peduli ibana adong manang suadong hepeng na peting gateng, mulu bawa ate, ba uli mulu buru. Halai biasana akan nasongonon tak pola lilingi bertahan. Buasa alana seiring berjalannya waktu lam luntur do haga tengoni dohot haulioni. Songom bedak na pinakin ya kainai dui sabaga-baga ni bedaki jala sa arga-argana cepat atau lambat luntur doi ate. Dungi tarida mamuse aslina. Tentu hal na mandasori na paduahon ima materi. Jadi materion boy dui rupani berupa arta manang hepeng sinamot. Idu asadong cewek matre ate, adong do cowok matre. Holan hepeng dohot arta do na mangguhi rohana.
na peting parhepeng, na peting namora. Na patuluhon tentu boido alani jabatan, pangkat manang profesi. Dokter petaho asal mabaga nin narupani. Baru na paupaton alani agama. Jadi saya rongdo nama dok songono sian na tua-tua ikon nasa agama doda inna tu geleng nai rupani. Mulubui sa gereja maksudna unang adong disektian adong disektion. Saya rongdo rupani na tua-tua na menyarankan songoni bahkan sipata sahirana ikodo memaksa tu iana konai ikut sa agama bahkan mulubui sa gereja dope. Adong do muse suku bangsa alani sa suku manang sa bangsa moloso marmarga dakulua somuli manang menguli ninna tu gelengna na peting adong margana jalan apa pun bui dua alani pangalaho sifat narupani dak boleh peduli ibana nagateng manang namora manang nauli nabagak na peting burju yang penting setia naninai suku-sukun na dia mahita hita mababoto sa ati adong dope asing ni na onom na tagwari di gijangiru pani na madasori sasahalaki manang na madasori hita makaulongi sasahalak habak kadongan molo tutu hatay tadok songoni ahadu tutu dasorta makaulongi ibana alani ahadu na mangojar rohata makaulongi tu hatay ahadu na mangojar rohata mangihuton ibana isarani na manupang mobil manang bis lahu tujuan na buasa ikoni tatupang hapi gudang dope na asing bahkan na lebih ubagak siani mungkin adong dope na lebih menarik siani alai buasa ikoni tuturan na perjulu ala kenyamanan nate paduahon ala ni kiamanan jalan na patuluhon boido ala pasti sahatu tujuan ayarong do naso jadi sahatate buasa ala sega di dalam kebedigati ma doh bis na asing muse ima rupani contoh najo songoni dohu hilala na manghihutot tu hatta Jesuson holad di bibelido adok padoha songonon ayaw do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan danga dong nasahat tu amai ia somarhiti sianau deidu di Yohanes 14 ayat 6 danga dong jumpa kita pernyataan si songoni di kitab manang buku manapun di Portibion. Jadi molo diihuton sasahalaki Yesus Kristusi gabi Tuhanna bisa jadi ini salah satunya alasannya. Heado si Asmiranda artis papan atas di Indonesia yang kemudian murtad menjadi pengikut Kristus madok songonon di kesaksiannya. Saya menjadi Kristen bukan karena seseorang atau pribadi, bahkan bukan karena suaminya si Jonas Rifano itu. Kalau itu yang mendasari saya menjadi pengikut Yesus Kristus, saya pasti kecewa ninaibana. Saya menjadi pengikut Kristus karena janjinya pasti. Saya bertemu dengan pribadi yang menjamin keselamatan saya. Agama boleh banyak, nabi boleh banyak, tapi juru selamat hanyalah Yesus Kristus, Raja di atas segala raja. Ima dido ibana rupani di kesaksian nai. Bohado ya hita, ahado nama dasori hita, mangihutun Tuhani. Na pasti ate, dang alani fisik. Ay molo alani fisik do, ay sohiabi hita, mernida Tuhani secara fisik. Jadi molo adong nama dog, ngahwide Tuhani ninna, napa malo-malohod be. Datu ngadong be, nabui mernida Tuhani ate. Anggona manuman-numat Tuhani gudang nuaing jala ipe nga dilubahu Jesusiani na ikom marruam ma akan nama nulu guarna doho nama dog ibana do Tuhani. Hama kadongan di bagasa turpukon macai nal-nal do di patorang parpesal menon dasorna maka wolongi Tuhani.
Aku mengasihi Tuhan ninna ibana rupani. Na parjulu dasor ni parpesalmeni maka olongi tuhatai ba ala ditangihon jauh-jauh na di paeleng Tuhani pinggol na tumangihon ibana, mendengarkan suaranya dan menyendengkan telinganya kepadanya. Ima rupani di ayat sada dohot di ayat opati. Baru na paduahon ala dipaluai ibana sian hamatean naung mangonggop, diluputkan dari belenggu maut. Dipalua matana sian ilu-ilu, patna sian partuk Tuhan. Jalan apa tuluhon, ala dibereng ibana berpihak Tuhani, tuhalak na sederhana. Sisa ngujur marroha di dok rupani diturpuk tai. Kemudian alasan ni parpesal menon maka ulong itu hatai ala diurupi ibana naung tarjepol yang lemah. Ima rupani di dok diturpuk tai. Jalan apa limahon di dok ala dengan uhum ni jauh batu ibana. Tuhan telah berbuat baik kepadanya. Songon nasi nurahon ni topik ni mingguta di bagasan mingguon. Mungkin gudang dope nama bahin ibana jatuh cinta jala marholong ni roha tutuhane. Alai paling tidak nunga di hakam na lima natagwari digijangi alasan ni ibana maka olongi Tuhani. Saunari hitama dia ma alasat tutu maka olongi ibana. Na pasti pengalaman tak manang marhiti akan nata alami di perdalanan ni ngulu tahun. Boy dui lama bahin hita jatuh cinta tutu hatai. Semakin kita rasakan semakin membuat kita mengasihi dia. Halai tengok dah kadongan. Cinta itu tidak bisa bertepuk sebelah tangan. Ikon bertepuk dua tangan tuh asama kuling. Tak coba mah. Lapatan na molosongoni itu hatai makaolongi hita. Masa hita dang menyambutnya dengan sukacita. Tuhan sangat mengasihi kita. Buktina dilehon do anakna nasasadai asa mangulu hita. Ima bukti ni holong ni tuhatai di hita. Dungi dilehon do akan nariko di hita. Disarihon do hita. Dohot akan na asing dope na hata hari koto di nguluon. Dipatuk Tuhani dui sude di hita. Hita piatong tapatuduhom ma. Holong ni rohata tu Tuhani. Jadi molo songoni tu hata maka olongi hita, bahita pe ikulubi songoni mahita maka olongi ibana. Songon nani dok nak keningani rupani, aidang bui bertepuk sebelah tangan. Ikut dua cado. Jadi ketika Tuhan mengasihi kita, kita juga harus menyambut kasih Tuhan itu dengan mengasihi Tuhan itu sendiri. Merhiti ahamai, tutu merhiti na mangaraduti hatana. Patuluson lomo ni rohana, mangulahon lomo ni rohana, marpangalaho songon na pinangidunay dohot akan na asing dope. Ima rupani na yang patupauta, patuduhon holong ni rohata tuibana. Jadi molo parpesal meninak kiningan marhiti akka pengalaman ningulunay, di pabuay ibana natakas holong rohana tu Jehovah. Bahita pe gudang do nata alami di nguluon nabui patuduh honota jala nabui saksi honota songo sada bukti bahwa hita pe memang pantas jala patut do makaulongi ibana songo nata alami di bagasan nguluta atong tapatu pamai amin martangiang mahita mauliate mariho Tuhan di hatam nahubigi hami. Sai pasu-pasu homai di ngolu nami asa diperbuih katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.